Bili smo na kopi, smo gledali, ko ribiče ribe lovijo, iskakali smo in snemali smo. Zdaj si ti na vrsti? Kaj smo še delali? Ne poveda, da smo bili v vodi. Bili smo na kopi, pa smo šli blizu bazenka, pa da smo še skakali, pa da smo se še zibali, pa da si ti snemo in redija. Daj, hoj na uno stran. Padi na uno stran in ne važi se. Hoj tu noter vtekant. Padi notri vtekant. Dej. Hitro. Kaj se derate? Pa nejc, bolj tam moraš dati. Ne morem držati, hoj ti držati. Ajde. Jam pa bolj sem pomaknil. Dobro, tak širim. Ajde, noter. Dobro, ajde, malo više. Ok, Rimi. Žan, naslanjaš se gor. Se gre, da, probaj še ti. Se gre. Daj bom, daj. Uroš, kega imam pa ja? Nejc. Mi pomagaš tega dobiti ven. Čakaj, da ne probamo ribe. To pa je riba. Kot ščuka. To je to ščuka. Ni to ščuka. Boš videl, kaka je, ko bo potegnil ven. Se ne vidim. A ni taka huda riba, ne. Jo vidim že. Bilo pa dočakal, pa si rekel, da ne. Evo je, tu je. Vidim. Tam je. Skriva se. Evo. Daj, kaj pleče. Mora se počasi dvigati. Počasi. Ovo zdaj glede pa vrh potegne. Jaz imam problem. Bilo, se lepo ona vmeri, a? Ovo bo pa skočil tam primor. Za nos je primor. Palce dviguje.
Zelo se ona lepo umiri punca, a? Opala. Opa. Ja pa lepa, ne? Ne? Ribič veliki. Greste na ribe? Torej, tisto, kar bo od smeha pocrkal. Pravi dol, to je boljše. Nejc! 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 Pridi malo sem! Ej! Nejc! Nejc! Bili smo na kopi, smo gledali, ko ribiči ribe lovijo, izkakali smo in snemali smo. Zdaj si ti na vrsti? Kaj smo še delali? Ne poveda, da smo bili v vodi. Mi smo bili v vodi do tukaj na slapu. Ti si rekel, da ne bomo povedali, da si bil v vodi. In kaj si prvo povedal? Pa, da smo bili v vodi.